Sob manu ke ami khan Jisu Krista laga salam janai di ase. Aro viewers khan, moi laga subscriber khan sob bhale ase koina moi akha ase. Aji bi narukhi kena ekta ami khan osor te ekdam bhal etu history ekta brother Mojun eneka ani ase. Etu sai thakibi, etu history ekdam meaningful history ekta ase. Ami khan la life, ami khan la family te eneka example ekta, etu history ekta ase. To brother pra share kuribo. To sai thakibi. Last tak nasaile tu najanibo. Etu moi hodai koi, last tak saile he etu jani. To kile koile tu ending aro starting etu janise koile tu etu tu bishi bhal para understand hoi. Etu para koi ase. Etu brother para etia share kuri jabo. Etu karne brother ke time di ase. Poila ena bhal time dia karne Ishwar ke thanks. Aro aji bi etu history kobole karne brother apna bi moke chance dia karne bishi khushi pa etu koi di ase. Aji moi kobo la toh history ase. Etu history toh hoile toh ami khan history nathakile toh ekta ami khan ke ki kobo, khota nathaki na, etu nishina la ekta, etu history thakise koile ami khan jai jai te ami khan kina thakise, etu ami khan buji pai jani loi, etu ekta ase. Ami para jani kena thaka etu history olop kobo koina moi ena ready kurina ase. Etu history tu hoile toh ekdam poor, ekdam dukh la family laga etu thakishe de. Aji etu share kuribo koina moi ena hoile moi depression kuri kena ena ahai na ase. Etu family tu ekdam dukhia, ekdam poor family thakishe. Age koa nishina, toh tate ma baba thakishe, aro bacha khan thakishe. Bacha khan toh maiki khan tinjun thakishe de. Tinjun thaka toh hoile toh, tahan toh ekdam khushi, ekdam khushi family thakishe, ekdam happy family ekta thakishe. Dukhia hoishe hoile bi tahan. Etia tahan kina dukh thakishe hoile manu khan bi nasai na tahan. Tahan ki ase etu bi tahan ki thaki ki ase etu bi buhina tahan ekdam khushi, tahan ekdam enjoy kurina thaka la ekta family thakishe. Toh etu maiki bacha khan toh hoile tahan sathi khan logote bahar te berabo jaise hoile bi ekdam khushi. Aro tahan school te jaise hoile bi ekdam khushi. Nohoile Christmas time te, New Year time te jaise hoile bi ekdam khushi. Aro poila time te toh boarding koi, nohoile ajikali moikhan toh hoile toh hostel koi. Etu hostel te ja time te bi khushi, hodai khushi tahan, anytime tahan khushi etu thake. Tahan la family ke dukh hua laga, eku nakha laga etu bhabna nai. Manu khan bhat mosu khaise koile bi etu laga bhabna nai. Tahan ena na khushi. Aro ki la hoishe koile ma baba ke sharing kurina tai ekdam khushi kurina thaka la family ekta ena thakishe. Toh tahan kutu jaga ke jaise koile hodai khushi kurina ena dikha la hua para toh, taila sathi khan para toh hoile toh, tahan toh eman dukh ase, eman dukhia khan ase, tahan toh tai te kile khushi thake. Etu tahan ekbar toh ami khan sai sabo, ekbar toh inquiry kuribo de, tahan la ghor te sai, jai kena ena hoina tahan ekta meeting kurishe, plan kurishe. Toh ena hoina rati ke, tahan rati ke ahai kena tahan, rati ke ahai kena sabo tahan etu plan rakhishe. Toh rati la bhat kha time te toh tahan ahai kena saishe taila sathi khan. Etu toh chinda, etu bera chinda tahan logai kena sa time te toh, etu ami khan la kotha ke toh, etu pink kurina thaki, etu jungle te pai de. Aro ekta boi kurina thaki, alu nishina ase, etu mati bhitor te pai. Etu khai kena tahan toh ekdam khushi, ekdam hasa hasi ma baba logote, tahan bahar te thaka, tahan khila la hostel te ja, school te ja, etu la kisa hoina tahan toh etu pink aro etu kiba boi hua etu khai kena khushi. Toh tahan ena kha time te dusra la family khan toh bhat mosu khai thakibo, bhal bhal enaka jinis khai thakibo, tahan la family manu, dusra la family toh hoile, tahan la family toh hoile toh enaka la bhat khan bi tahan etu laga alu khai kena thaka la family etu thakishe. Toh tahan ahai kena sa time te thik enaka tahan khai na paishe. Toh To dikha time te tai la satini khan toh, "Aya, etu khan toh hoile toh eman dukh hoise koile bi, bahar te tahan la dukh toh nedekhai di. Tahan moikhan log milise koile bi, tahan la chuku pani toh ami khan logote nedekhai, tahan la dukh toh. Tahan la condition kina ase, tai manu khan osor te nedekhai. Tahan la niyam kina ase, bahar te nedekhai. Tahan bi thaka nishina he, bhal jinis khai kena he, ami bera nishina, bhal jinis khai kena he, school ke ja nishina, bhal jinis khai kena he, alak party ke, Christmas time te, nohoile ba New Year time te, ena attend kura nishina, enakai thakise etu khan bacha khan tinjun toh. Etu khan bhabna kuri kena aro sai, logai kena sai thaka tai la sathi khan toh, tahan la niyam toh enaka thakise ni koina ekdam tahan laga niyam, tahan laga discipline sai kena tahan ekdam kandise koina etu history ekta thakise de. Etu nishina, etu history toh hoile toh ami khan alag alag type te ase. Kunuba toh dhoni khan, kunuba toh dukhiya khan, kunuba toh middle te thaka khan ase. Enaka toh moi para koa la family, moi para koa la history toh hoile toh etu dukh la poor family laga etu tahan poor thakise, dukh thakise koile bi ekdam happy, happy family ekta thakise koina etu laga history short te etu koi di. Thank you. To, purana khan karne bishi thanks. To video, next video te log kuribo.